Uminit yan. Oh, Mr. Cut ako eh. Uminit yan. Ayaw kasi yung 24 mapasok sa loob eh. Sa labas lang yung 24 eh. Bing bing. Traveling, nice rip. Ini so laki oh, bigay na. Isa pa, yung ganda. Ba? Okay mo na, maghiga mo na. Set mo muna si Bricks. Kaya mo sabi mo kay Bricks. Bricks. Bato na. Sakto yan. Yeah. Scar. Kulisin si Mike. Oh, Scar. Bigay Scar. Sit lang. Bigay mo yung Scar. Scar. Walang tawag Scar. Ate rebound natin. Scar. Good. Ano yan? Kaya ni Mike yan? 10 na yan. Uy, Paulo! Iwan! Kamay oh. Angat lang. Oscar na. Ano yan? Iwan. Bing. Lo? Sit lang. Yan. Iwan talaga ni Mike yan. Pinsip. Nice one.
Good! Basta na! Inayap na lang magalit tayo. Short. Point. Dalawa kayo, dalawa. Sit lang, sit lang. Bing-bing. Kulang dalawa ka. Kulang. Dalawa lang kayo. Ano yan? Good! Good yan! Good! Wala sing kalmay. Ping! Dos lang. Isi lang, hawak lang. Hawak lang tayo, tawid lang. Hawak lang, yan. Panalo na yan. Ganyan-ganyan lang. Oh. Bing-bing. Hawak lang. Ang ganda. Sayang. Traveling. Foul pala. Gamit na oras. Oscar. Yan. Kuha ng foul, penalty na yan. Kuha ng foul. Uy, foul rip. Puta, sub-sub na. Hawak lang. Nice rip. Best friend mo yun, di ba? Ikaw. Best friend niya si Tibina. Tira. Ay. Angat lang. Tawid lang. Yan. Pasa. Yun, penalty na. Open naman yung... Angat lang. Nice one. Ano yun? Tingnan yan. Angat lang. Walang pa. Stop yan. Pagbitaw ng bola yan. Oo, pagbitaw ng bola. Sana iyon agad. May time out doon. May time out. Nice. Yun! Diba sabi siya, Ochi dyan mag-iisip. Oo, gitna talaga yan. Kahit ako. Malinis lang. Walang foul. Malinis lang. Mamatay tayo dyan. Malinis lang. Baka! Yun,